Sugno tuh nyangka tumai kebelas melaga apa katur nama jera bela ka hambai amne malayang tini pa tanga jong hawo garawani chapter 8 ni bibak ang puri banyai ogoro sek tongo samai bokhok nok tharo tubujak mani obo gra solman beba Israel ni okra rokno tai bosong ni tifang rokno Daud ni kamiyong ni samrayong ni samai ni bokhok no nok thar ketalo tolongna bagai Jerusalem bini thani phaibai di noi kutom roi dagi kha bebak Israel ni borok bugra solmoni aro ethanim talni 13 kutum laikha abong kha nokha tal sini ni tal bebak Israel ni tifang rok kutum ke ochai rok osmai ni bokhok no tisaka oke apno nok thar tlangka laibi rok tai ochai rok subrayung ni beskang ni rini nok nogo tlang laikha tai orono bebak mane rok no botlang laikha bugra solmon tai bebak Israel ni borok samai bokrok ni beskango kuthum laikha tai kubang memera rok tai musuk rok rakharkha abo lekha wise lekha baya heke ochai rok samai bokhok no nok tharo tlangwi kwthar kuk khotolo tonikha abo cherubni bekrangni yaphango khe tonkha cherubni pheljak bekrang rok samai bokhok no kholobwi tono tai halphung gorong nobo kholobwi tono balphung rok asikno logo busukno kwthar kuk khotol tongwi no nuhuro tamo khe abo phataro tongtwtwi aborok no nuhurya balphung rok tabukno aro tongkho samai bokhogo mungsa kwrwi sinai hatayo musi tonmani holongthai kwnwi simise borok Egypt hani nongkhor phaipru subrayung Israel ni borok bai samai tangfru ni holongthai se ochai rok nokthar ni nongkhor khe no achomsa chumui phaiwi kobol phaikha subrayung ni chungsajak pohor chungma bai ochai rok bisingni samung tongwi manliya hake solmon hai hinui surika subrayung nwngano nokhao salno tonkha haifano nwng chumui bisingo tei mwnago tongna chongkha tabuk ang nini bagwi nokthar tangkha malma borok nwng tongphlaina bagwi tongthai solmon borok no samani lukurok aro bacha phaikhe aboga solmon borok ni bwkhak ufilkha tei kaitor ni thani borok ni bagwi hamari sankha bo hai hinui saka Israel ni subrayung kaitor no hambai rwtu bo ani apha Daud ni thani samai tangmano narwkha bo hai hinui sapuru khe ang ani borok no Egypt hani tubufru ni simi ang Israel hani bisingo kamiyong kaisa tei bosong kaisa phano ani nokthar tangna bagwi tei ani mung borom khlaijakna bagwi chongya tamokhe Daud no ang chongmale ani bokhok no twina bagwi se chongo heke solomon khao chongmano khukthakgyai hai hinui sao ani apha Daud Israel ni subrayung kaitor no surina nokthar tangna bagwi chongmale soino tamokhe subrayung bono saka nwng tanglangwi mangla nini swlase tangnai soi nini swlase ani bagwi nokthar tangnai tabuk subrayung bini kokno narwkha ang ani aphani yakchu Israel ni bogra wngkha tei Israel ni subrayung kaitor no
surina bagui ang nokthar langkha. Heke ang sini susungno Egypt ni hani tiklai tubufru subrayungni swmaini kolong thairok dajak swaini bokhorokno tonna bagui bo noktharbo tonjaknai kotor swnamkha. Solomon ni suriman heke lukurokni bwskango Solomon hayani bwskango thangwi bachakha. Bo bini yak kongnwi tisaui hai hinui surikha. Israel ni subrayung kaitor nokha bai ha sakao tei nwng hai kaitor kwrwi nwng nini borok bai nini swmai no narwgo tei borok kha rwsugui nini kok khwnawi tongkhe nwng borokno nini hamjakma no phunukgo. Nwng ani apha Daud no kok rwma no narwkha tini beba kokno nangbaikha. Tabuk o Israel ni subrayung kaitor tei ani apha no kok rwmarok bo nangsithung. Nwng bono saka bini bosongni no khoroksa Israel ni bugra wngnai tei bo samung khlai twino nwng borokno rwkha. Aboni bagui tabuk Israel kaitor nwng nini seleng ani apha Daud ni thani kok rwmarok bebakno nanglo sidi. Tamokhe o kaitor nwng soyo hao tongwi da mano. Bebak nokhase no tonna bagui chagrwi manya. Aboni bagui ang tangmani o nokthar o ba bwswk tornaiba. Subrayung o ani kaitor ang nini seleng ani surima o khwnajadi. Ang no tini koiwi sama no rwjadi. Hor bai sal bai o nokthar no naiwi tonjadi. Oro no nwng surijakna hwnwi tongo. Ang o nokthar bwkhak naharwi surifru ani surima no khnajadi. Ani surimarok khnajadi borok nini o nokthar bwkhak naharwi surima bo khnajadi. Nini tongthai chukno hao bo tongtwtwi chini kok khnajadi tei chwngno nakarjadi. Khoroksa borok tei khoroksani chaya khlaio hwnwi majra berjakfru tei nini haya nini noktharni ni haya o majra kwrwi hwnwi swmai tangna bagui tubujakhe o subrayung nwng chukno hao tongtwtwi khnajadi tei nini selengrok rwtawi naidi majra gwnang bo bini nangmani twi majra rwdi tei majra kwrwi no khe phiyogwi rwjadi. Nini borok Israel rok nini thani sumchok khlaima bai borokni ari rok bai mechenjakfru khe tei borok nini thani kifilwi o noktharo phaikhe phiya koiwi nini thani nakharsang khe chukno hao tongtwtwi borok koima no khnajadi tei borok no nwng borokni chuchusong rwmani ha o kifilwi tubu phijadi. Nini thani borok sumchok khlaima bai nwng warwiyai tonkhe phiya borok kha kifilwi o nokthar phasing naharwi koiwi nini thani surikhe hake chukno hao tongtwtwi borokni surimarok khnajadi. Nini selengrok sumchokrok no tei Israel ni borokni sumchokrok nakarjadi soi samung khlainai no borokno phwrangjadi. Heke o subrayung nwng o nini ha o watwi rohorjadi. Abono nwng nini borokno moibo bumani bagui rwmani borokni manthai ha o hasari nangfru khe eba mai khulrok nokbar phaipherwi kwlangjakfru khe eba kuthora bai chawi paijak khe eba nini borok ari rok bai swbrakjak phaifru khe eba hamya chaya wngkhe eba borokni bisingo bemungrok wngkhe borokni surima no khnajadi. Israel ni borokni bisingo khoroksa swk khao nangjagwi o nokthar bwkhak borokni yak kholobwi surikhe borokni surima no chukno hao tongwi khnajadi. Borokno nakarjadi tei chubajadi. Nwng simi se borok khao uansukmao chawi mano borok
borok thwgui no borokni manna nangma tei rwdi omo hai khe no nini borok bebak no nini kok khwnawi salbong no chini chuchusong no nwng rwma ha o tongwi manna tei khe khlaijadi. Abo hai khe no Israel saya nini borok ya fatarsa hachal hani nini mungni jarwi phainai tei fatarsa nini nogo khulumna faifuru nini mung kotorno nini phan gwnang yakni kokno khwnanai ha gwnangwi borokno no swnamwi manna tei nini borok Israel rok no kirimani bai khe o ani swnamjak nok nini nok hwnwi sinaiwi manna tei khe fatarsarok suri sanma no nwng nini chukno ha o tongwi khwnao. Nwng nini borokni ari rok bai joba nangui di hwnwi dagi khe tei kwrwngsa swkang tongwui bo nwng chongmani a kamiyung tei ang nini bagwi tangmani wngthar bwkhak naharwi suri khe borokni surimarok khnajadi chukno ha o tongwui khnajadi tei borokno pairwjadi. Nini borok nini thani sumchok khlai khe khoroksa phano sumchok khlaiya borok kwrwikha hinkhe tei nwng joliwi borokno arirokni yago mejenrwi tei borokno kubun ha o romwi khajagwi tlangjak khe atlanjakma ha belai chal phano nini borokni surimarokno khnajadi. Borok a ha o tongtwtwi kha kiphilwi nini thani suri khe borok bwswk sumchok khlaikha tei borok hamya wngkha abo hamya wngkha hwnwi gosikhe subrayung borokni surima khnajadi. Borok o ha o tongphuru kubui khe khwnanangui kha kiphilkhe tei borok nwng chuchusong no rwmani a ha o tei nwng chongma kamiyung no tei ang nini bagwi tangmani nokthar bwkhak naharwi suri khe borokni surimarok khnajadi. Nini tongthai chukno ha o tongwui borokni surima khnajadi tei borok sumchok khlaima no khairokgwi nakarjadi. Borokni bebak sumchok tei nini ari wngwi bachama no nakarjadi tei borokni ari rok borokno khairokgwi tongthung. Borok nwngbai a horjlai hai Egypt hani tiklaiwi tubujaknai nini yakni borok se kwplaisa subrayung nwng nini borok Israel rok no tei borokni bogra khachukjadi tei borok nini thani chubachu sanwi suri furu khe khnajadi. Aswk borokni bisingo se nwng borokno nini borok wngna bagwi khá chongkha nwng nini seleng musi no chini chuchusong no Egypt hani tiklaiwi tubufuru o kokno sakha paithak surimani. Salmon subrayung thani suriwi paikhe hayani bwskango bachakha aro no bo yaskuchungui yakli sawi tongmani. Bo sotonwi chirikhogwi kaitor ni thani kuthum laijak bebak borokni bagwi hamarwi sankha bo sakha bo rwna hwnma tei no bini borokno khakchang rwnai subrayung no lobdi bo bini seleng musini twi kaham kok rwma bebak narakha chini subrayung kaitor chini chuchusong bai tongna tei no chwng bai bo tongthung bo chwngno khibiklak eba yabu yakarglak hinkhe bo chwngno bini kok khwnawi naikolai thung hinkhe bo chwngno tondi hinui hwnma tei no chwng tonnai tei chini chuchusong kerong tei dagima rwma tei no tongnai chini subrayung kaitor ni thani ang suri mano tei
koima rokno muitu tongthung bo Israel ni borok no khairok mang tongthung tei borokni bagra salbrum nangma rokno rwjakti heke o hayung o bebak dofarok sawi mano subrayung simi se kaitor tei khoroksa bo kwrwi heke bini borok sal brum no subrayung kaitor ni thani kubui khe tongdi tei bini bebak kerong no tei dagima rok no tini twui no twimang tongplai di nog kwthar o yafarmani heke hapugra Solomon tei bebak borok aro subrayung ni thani rathamung yafarka bo mak 22,000 musukni bokhorok rwkha tei mak 120,000 mera no tankha khlaimani yafarmung rwkha heke bugra tei borok nokthar no yafarka a salo no bo kwchar ni a khotol bo yafarka abo wngkha nokthar ni bwskang ni khotol bo aro ratharwi sogui yafarmung rwkha maichwlam yafarmung tei mal matani buphanam kwthamungni yafarmung rwkha bo abo khlaima khe a pitol ni haya aswk manwirok chakliya ni bagwi se hake nokthar o Solomon tei Israel borok nokha sal sini ter khlaikha aro borok kwbangma kuthum kha salchibai hachal hamatni tei salgrabai ni Egypt ni gana gini bo phaikha salchar ni Solomon borokno nogo rwwi rohorbaikhai borok bebak no kha tongthokma bai bono logoi thanglaikhai tamni hwnba subrayung bini celeng Daud tei bini Israel ni borok no bebak hamarwui rok rwma bai se tongthokma bai logoi thanglai o.